ლექს კითხულობს ავტორი შოთა წურწუმია. თანთელ ჩქიმ ხედგე ლაბქიმინ ხატემს ხატის ქიმუძინა განხტო კილე სინთელეშენ ხორონს მარდის ქიმუჩინა ყამა ქიდიმობ ჯოღორ ქოპუნს ქირს ლაკვატას ქურქინუა ხენი ეფერრემ ტერ დობიანდენ ჭიშკარ გეგმოჟურგინუა ჯარგვალ თხომუშ ტაბაკ ქმლად გიდელ დობღობ სამორჩილო ხობერს ჭურა მიხირხოლიონ თინა ქოღერ გამორჩილო ხოჯდოურემს მუშაბ კითხე იაქერე ჯინა გვალიო ჯადოქუას ბანკუ დირკუ ნიკოლოზის მერანცალი ოჩნა ხირო სუმარს უჭამ ოვიურეთ მორღოტუნა ოსურ ხაკი კომტი ბუანს ვეგმოტიანს დო ვეგმოთუნას არ არს მნოცინი ბანას არ ყვან ქა შეხვარხვალ მოთა ანც მემოჩქენი არქიოს სტანას გუშა საიქუოთა.